Tini sal to belai kheno tongthok sal, tamo hwnkhe chini Tiprasani bagwi belai kheno mukumu sal, chwng oitihasik sal hinwi mano, o salo tongthokmani bukhuk bai ta ang prokash khai maliya. Oba tamo sana kwlai, belai belai khlaiwi chini somajni bagwi kaham wngnai, chini Tiprasani bagwi belai kheno samung nangnai tini o sal. Kaibwswk hodano, kaibwswk hodani customary law no pass khlaikha tini? Tini 14 ta hodani customary law no pass khlaikha, kunu kebengmung kwrwi khlai, sorbosommoti krome khlai. Tei bo hoda tongma pass khaijak rok tongkho. Tini je chwng nukmani mote oro Chakmani kisisa tongo, songsodhonni bepar tongo, abo bwskango songsodhon khlai pass khlai rwna hwnwi kok narwkjak tongo. Kolmung bai hwnkhe chini ADC haphang bai naikolmung bai tini 28 tarik chini Molsom customary law bill pass khaimani bagwi belai belai kheno hambai. Hwnkhe chini ADC haphangno bo hambai ma rwo, hwnkhe chini bubagrano bo hambai rwo, hwnkhe chini jotto Molsom hoda, hwnkhe chini Tiprasa 20 dopha committee ni no, community chief rokno bo hambai ma rwo. Hwnkhe chwng age phano mono practice khai phaio, tini ni simi khe mo likhito wngwi thang sinai. Abagwino chini Molsom customary law, hwnkhe chini kaham khaino age phano practice khaijak tongo, tabuk khe likhito babe chini court hai kheno chwng chalu wng sinai. Ninai bono belai belai kheno kha tongthokjak kha. Hwnkhe jotto Molsom rokno prai, hwnkhe mo non political, non religious wngwi nai mo customary bill pass khaima bagwi ADC haphangno belai belai kheno hambai ma rwo. Aswkno kok, hambai. Jamatia hodani. Tini o ek loge 14 ta bill pass wngkha. Obo hodaroni jan jan ni bibhinno dopharoni je customary law 14 ta ek loge. Bo ekta historical movement, bo aro ekta record. Oro khe bo tini o treasury bench, opposition bench kroi. Ba ek se. Ek hoye sorbo sommoti krome o pass wngkha. Kono kebeng to khaliya na? He, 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 kono jone. Joto tini khusi da? He, pa khusi se khusi. Karon chwng to somaj ni upor nirbhorshil. Chwng rajniti kheyo. Rajniti ni hwnkhe juda juda party tongo, political party tongo. Kintu chini somaj hwnkhe jan jan ni hodani oboni party de kwrwi. Karon muloto je Sixth Schedule mutabek je Autonomous District Council bo hodaroni se, boroni bagwi se, boroni bagwi, boroni madhyome se chwng porichalito tongnai. Ang tabuk MDC, onek MLA tongo, montri tongnai. Kintu je je jatini hwnkhe obo hodani hwnkhe bono somaj bebostha se mane nangnai, sonman rina nangnai. Bo se asol kok. Oino hoda rok tabuk pass khaidi abo rok khe buku rok abo bill tisajakno. Obo sa oro chini law department tongo, chwng civil officer law, o officially obo je koyekta sentence, obo thik kenai, obo thik keye, obo governor bai i rajya sorkar ba governor bai. Obo bo wngnai.